Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Joan at taga Zambales. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Doming Pasis alias Penduko, Alice Pasis iti Sentro San Roque, San Manuel, Pangasinan. Kastamat a shout out kani James Michael Jimboy V. Mina, ni April Rose B. Villanueva, kan Lita V. Tolentino. Kastamot ti Villanueva kan Kalika family from Michelle Villanueva, ti Ubog, Bangar, La Union. Shout out pa kada Marlene Kilang, Bebs Dinong kan Jules Hong Kong. Jemuel kan CJ ti San Manuel Pangasinan from Mama Joanne Revillos. Shout out kada James Clave, Corazon Balaan kan Angelo Asitura. Lagmay Pascual Pastor kan Gutierrez family di Tamino Sikwan, Mantakdang San Quintin Pangasinan. Tanasio kan Kaplas family from Jess Tanasio. Belated happy birthday to my cousin Myra Abawag di Kuala Lumpur from Shans Padilla. Amin ngagdangdangag dito'y Apari West ng Runa dito'y lugar mi Kaagaman, kastamot dita Bisago, dagiti Alamo kan Malyaga kan Lagimon family, kastamot dagiti relatives ko dita Tulong Alakapan Cagayan, ti Alonso kan Malaga family from Homer Alamo. Ni Nanay Cristina Ducusin Tajos from Victorina, Luis.
Lolak Femia kan Lolok Petring iti Aurora Isabela from Jacinto Vensuro. Insan Neil Aman Given kan Wish Neri, Ma'am Scarlett Neri kan Inang Yoli Santiago di Taluna Quirino Isabela from Gina Santos di Kingdom of Saudi Arabia. Shout out pa kan ni Mrs. Colerma Wanya ije Hong Kong. Ti unika ihami ani Zaira Ray dita Pilipinas from Papa Ruel Wanya dito'y Daman, Saudi Arabia. Katuganga iso da Jose kan Veronica Kabudoy kan Lim family iti Kawayan Isabela from Samantha Dance Craze. El Paso Restaurant iti Kayapan Nueva Vizcaya kan amin ataga Dyna Farm from Brian Ginlamon. Shout out iti Ventura Suyat Diaz kan Agkawili Clan dita Santiago Isabela kan Valdez kan Ignacio family iti Pangasinan from Michelle Ann Valdez. Diane K. Rolyoda kan Carla Jessica Rolyoda ti San Juan, La Union. Dindo Utok Dedong Urman kan Hilda Muud ti Sultan Kudarat from Daniel Rodente. Shout out pa kada Jimboy Lorenzo, Yan Fei, Remy Malana, kay din Milo Banyaga kan Humble Banyaga iti Australia from Madeline Ballesteros Milo iti Hong Kong. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Joanne. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kablaawan kayo man pa'y iti naimbag nga oras. Sapay kumatakanayon kayo anasalunat. Tapno makaipaay kayo lata iti linglingay kada kami nga agdengdengag, babaan kadag iti uploads yo iti Ferds Caballero YouTube channel. Subscriber at ti channel yumanang, kat ilingad naklangan itinagan a Joanne, taga Sambales. Iti lugar ti Kailukwan. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay, kat namnamaek, kas kadagiti dadduman ana idrama apadas, makaipaaymat iti liwliwakan adal kadagiti dumdumngeg. Iso asapay lakumata mapilimet ama idrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang. Dani ka nagturpos iti kolehiyo anak kao. Manulabulan na ang graduation ng taon. Ay, wan nga rod tatang. Sapay nagbiit a lumabas ti aldaw. Nay, apay nga rod akas lang naliday ka. Rumbang kumaanaragsak ka, ta agturpos kan. San man, maragsakan nagtatang. Asino kumamot ti sana maragsakan ngay? Kamaudyanan na, nalpas mo't laangan ti kalbaryo. Kahit apay nga rod ngay akas ta ti Jarmaw. Diyak man na mo tatang. Kasla malidaya na kamang panaw iti pagadadalak. Nang runa kat saan konton ang makita dagiti gagayam ko. Nang runa ti may nga instructor mi. Ni Sir Dan. Sir Dan? Nay, apay ang malidayan ka adinton makakita kan kuha na anak ka. Gapu ka day, ta nalaing amang isura. Saan laang aday tatatang? Nagtaor pa'y mas daawak kan kuha na. Takasla nakakaykaya kay kadagiti estudyante na, nang runa kadagiti babae. Anya? Tatang, kanayo nakasla kay kayat na ti agmaymaysa. Day taman tinapaliiw ko kunkwana. Mga nukas ta talaga ti ugali na, Joanne. Ada nga mindagiti tattao amas kay kayat na tinaulimag. Ti agmaymaysa. Nang runa no impamaysa na ta atensyon na iti panangisuro na. Saan nga tama buring iti kasdengar aramidon na tatang? Nakasirseryoso a tao. Nakaululimag. Nukas di nga awan klase. Hay, nakaululimag ka talaga. Samo lang mangagtitimag na nagisuro-suro. Aguray ka man anak ka. Anya launay ayati pagproblema iti kasya akababalin na. Awan, tatang. Aging gangamin ita, adanda ni akon agturpos.
Jak pa'y lamasungbatan dagiti saludsod ko may papankan kwa na. Marurudak pa yan no dadduma. Ay na Joan, anak. Saan man aday tati pakariribukam? Saan nabalay? Tainton agturpos kan. Saan mo to na makita pa'y day ta pakariribukam a maestruyaw? Pay may nga oras a break ko. Sakbay ti sumarono a klase. Ni Sir Dan day ta sumungat nga umay di ti kantin. Dayjay, nagtugawan iti dayjay banda. Hay, naggwapo talaga ni Sir Dan. Isuna lang takasla nagsuplado. Nakaululimag kan nakaserseryoso a tao. Nagmayat aming mingmingan ti rupa na. Nakaamamo. Anya nga tanumapan ko kasarita. Anya nga iti rason ko. Apay nga inasitgak. Amukon! Kampay idi. Adadyak maawatan iti intad na assignment mi. Juan, kastalangan ti rason ko. Mapana kun iti ayan na. Hello, Sir Dan. Hello. Ay, pasensya ka no inasitgan ka, sir. Ada ngamin concern ko. Imbaglaangan ta nakita kayo dito kantin. Anya ka di dayta, miss? Can I sit down, sir? Sure. Sit down. Thank you, sir. Anya ka di dayta concern mo? May papanitinta yung assignment mi, sir. Ada ngamin pasat na ajak maawatan. Mabainak mo't amapan iji faculty room. Mga no makaisturboak. Sige. Ibagam no anya dayjay. Okay lang, sir. Saan ka di nakababain? Tani, agmerienda kayo pa'y. No, okay lang. Now, tell me. Okay, sir. Hi, sa wakas. Nakasaritak matlangan ni sir. Saan lang nga iti classroom? Nagtaura talaga. Kan kagalang-galang ako nada iti Tagalog. Ay, nakarkaro manan in lava kan kwa na. Talaga na atap. Manmano ti sa una. Maipanggapla ang iti assignment timbaga na. Di pa'y makiinistoryamet. Kalpasan na nga inexplain ti kampay idijak na awatan. Nagtalnan. Kat mabainak matang nga agtalinaod iti lamisaan na. Ngam at least, naka-first move akon. Masapol nga agbalin kami anasingad sakbay ti graduation. Sana bali, tanarugyak matan. Amok, adan tumanan gundaway. This is just the beginning. Adakon. Nay, apa nakaragrag sa kasi mangpat Joan? Ha? Sana kasla ka dagiti napalabas nga aldaw. Kaslay bakbaklay mo ti sa nga lubungan ako nada. Ni tatang mo, tilamadmadlaw na. Nga magpaisaw na ragsakak, tatang. Apay anak kaw, anya ko matipakaragsak am launay. Sa wakas.
Nakasaritak matlaangan ni Sir Dan, tatang. Nakitak ngamin itay di kantin. Anak ko mga iti pakaragsakam iti data. Ay aguray ka man, Joan. Adan samot pa na gustom iti data as Sir Dan nga ibagbagam. Crush laang matatang. Kadauyan ti balasang Kung kahit, sumot lagay makasta ti jar mo tunggal istorya kanya. Basta, naragsakak tatang, tanay pamuspusa ka kinasarita ti crush ko unay nga instructor ko. Graduating akon iti kurso nga inalak man ng Emmy. Ngam iti maudi a semester sakbay ti graduation, at the instructor ko ang nangagaw iti imatang ko. Iso ni Sir Dan. Guwapo ken nalaing nga agisuro. Iso na laang tanumalpasan ti klase na, kaslaad dan bukod na alubong. Saan amatagtagari, ken kay kayat na ti agmaymaysa. Iso day ta tinagsiddaawak launay manang. Iso ang nagaraamidak iti pamuspusan, tapno makasaritak, kat maadal ko ti ugali na. Inkarik iti bagik nga aramidak amin a pamuspusan, tapno agbalin kami anasingad. Takayat ko nga addan tupay laang communication mi, uray awanak ton iti pagadalan mi, kalpasan ti graduation. May saka mo na dito yung bench ti school campus. Si kamot gayam, Joan. Kalkalpas ti klasek. Kahit ko lang tagpahangin, sakbay ti next class ko. Oray siyak, sir. Vacant ko mat. Mapanak ko may di kantin. Ngam, nakita ka dito iso nga inasitgan ka. You know what? Nakayayo ka kasarsarita. Kasla mabangbang aranak no makasarsarita ka. Sana kami na boring akasarsarita, sir. Well, yes. Puno day ta nga imbagam. Yes! Nakita ka matlangan nga imisam. Amom, sir, nakarkaro na taer ka no kasta nakaisam ka. Pidilat la ko mataping-ping mo kat. Pilya ka talaga. Awan gayam, dandanin ti graduation niya. Anya nga iti plano mo after graduation? Di umay kabantayan dito school. What? Mangrabrabak ka di? Of course not. Amangan nga min no damang kidnap kan kaababae, sir. Narigatan. Kidding aside, anya talaga ti plano? Well, siguro, aginanak lang iti sumagmamanong aldaw. And then, padasa kon ti agapla iti trabaho. Very good. Mayat na ita. Tapno mo mo tentirigat agbiro kiti bukod mo kwarta. Sana dumawdawat kalaan kadagiti datakkel mo. Siyempre, sir. Panawan matan, tapno siyak matimang ti kwarta kanitatang ko. Sir? Mabalin ka di nga agkita tantulat ta? Uray awanak ton dito school? Apenas ka niya agkita tapaylaeng. Siyempre! Friends tan! Iso kayat ko akanayon ka makita kan makasarsarita. Well, day talaga ya. Okay, no problem. Anytime. Basta awan klasik. Ay, thank you, sir. Imbagam day ta, Namnama, tungarod di kanayon apanang pasyar ko kan ka ditoy.
kablaawan ka anak ko. Naggraduar kan. Agyaman nak tatang, para kada kayo dahi ti abaligik. Happy graduation, Joanne. Congratulations. Thank you, sir. Ay, sir, isugayam ni tatang ko. Tatang, iso ni Sir Dan. Diyan nga ibagbagak kada kayo akataaran nga instructor ko. Ala, tilay bagbagam, Joanne. Naimbagngal daw yu tata. Kat kablaawan kayo. Nakapaggraduar kayo ni anak. Agyaman nak, sir. Da kayo gayam de kanayon nga istoryaan kanyak ni Joanne nga anak ko. Nalaing kayo kano nga agisuraw. Agpay sumat. Saan ka di, sir? Huwan ta nalalaing kayo mo't nga estudyante. Ay, sir, awisin kayo iji balay. At abasit sa gana ijay. Agyaman naklangan tata. Nga madupay tinaskin nga si Kaswan Midi School. Kasta ka day, sir. Umay ka kuma, sir. Inton maminsanan, Joanne. O sige, panawan kayo pa dito eh. Agsubliak pa iti ayan dagiti kakadwak. Sige nga rod, sir. See you. Inawis na dito restaurant, sir. Class day ti restaurant. Kan man ti tao. Kasla lovers lang tada dito eh, sir. Mapalin ka din, Joanne. Awan tayo ti pagadalan. Stop calling me, sir. Dan ko namlatan. Ha? Okay lang, no. Birngasan kalatan? Dan? May mayat adanggen. Madlaw alaklakayak ng musika, no'y ayaban na kiti, sir. To answer your question, no apay adito'y tinangawisakan ka. Because you deserve this place. Para ka dagiti special at tao dahi iti lugar. Special? You mean? Yes, Joanne. You're special to me. Manipod nagbalintaan na singat iti tunggal maysa. Naadan man ang timaris ti lubong ko. Tibiyag ko. Kunak no jakon mapadasan pa iti kasaarik na. But it's happening now. Anya ti kayat mo asawan, Dan? Espesyal ka kanyak. Napatig ka kanyak. Kan kang runaan ti amin. Ay-ayatan ka, Joanne. Ha? Manipod dimtang kay ti biyag ko. Narik na akong dayta na isang sangayan arik na. Ajak pulos narik na itinaunday a panawan. Gapo siguro ta talaga alikliklikak. Ken saan pa adimtang ti tao nga ipatag ko ititong palbiyag ko. Dan? Ket si kadayta, Joanne. Dimtang kay ti biyag ko iti jak ni namnama a panawan. Ken narigat ni lawlawag. Ngam di kag danag. Saan ka nga apuraan amang ibaga noon niya ti sungbat mo? Makaurayak, Joanne. Mom, si kamot latin ng ibayag iti amin. Tapno mom, instructor ka pailaeng Sir Dan. Agayata kon kan ka. Ha? Iso nga inaramid ko amin na pamuspusan tapno makaasidagak kan ka. Tapno madlawnak. Nabayagan nga ar-arapaapon ka, Sir Dan. Kat success! At last, na-in-love ka matlangan kanyak. No kasta. I love you too, Dan. So much. I love you more, Joanne. Anyati ko nam anak ko.
Agayan ayat kayon kan ni Sir Mau. Wan tatang, agayan ayat kamin kanidan. Kat nakaragrag sakak tatang. Amuyumot nga idi pala ang estudyante kat adanrik na kankwana. Sa bagay, mamati anatak ng alalaki ni Dan. Nadlaw ko na ita, idi nagamam mo kami, idi graduation yaw. Pudnot ako nayo tatang. Nasingpet kan natak ng alalaki ni Dan. Kat maragsakanak. Ta makitak kat si mabalin ti jar na ita. Saanan akas iti sigod, akas lada sa bali alubong na. Joan, anak ko. Katamoyo tatang, iyam amunak to kano kani mamana. Isurot nak to kano ijabalayda. No, kasta nga raw. Talaga napudnukan kanidaan. Iso asay saya atem tao, di makilangan iti ina na anak ko. Sa bagay, nasingpet kamat nga anak, kat amok magkatunusan kayon to iti ina na. Wan tatang, kat aramidak ti amin, tapno mapanagnakak no kasano ti kinapatag kanyak ni Dan. Unay aragsak ko idinagdaton kanyak ni Dan manang Emmy. Gaputa estudyante akpay laeng kat agayata kon kankwana. Nakitak mo ti panagbalbaliw ti garaw na manipod na addaan kami iti relasyon. Saanan akas idi asaan unay amakilanglangan iti tao. Akas la adda at tanan na. Iti panangyam amuna kanyak iti inana. Nakitak no kasano nga asikaswen ni mamana. Kanayon na adamagan no nasaya at matlaang ti kasasaad na, anagbalin aburbur tsa kanyak. Akasla ada ilimlimod da kanyak. Ngam na po na sa amin dagita, idi mangrugin nga arapaapon ni Dan, tibuklan minto a pamilya. Ado dagiti plano mi manang Emmy. Aging ga iti dimtang ti kanito, anakaragsakak launay. Apa niya inawis nakmanan dito a restaurant? Memorable kanyak dito a lugar. Dito'y ka nagdaton kanyak. Kat dito'y kamat asinong batan. Oray siyak. Dito'y alugar ti Jack Tupulos malipatan. Gaputa dito'y ko anagunod ti panaghayat. Ti kaespesyalan at tao iti biyak ko. So, apay nga data manan dito'y, Sir Dan. Gaputa kayat kumanin ang maamuan ti sungbat mo. Idi may sakapat gan asaludsod akayat ko adamagan gan ka. Anya day ta sa ludsod? Miss Joan Cruz, will you marry me? Ha? Dan? Will you marry me? Yes. Yes. I will marry you, Mr. Dan Sandoval. Agyaman ak Joan. Katikayat ko. Agkalaysatan iti kabiitan a panawen. Sigurado ka ka din iti dayta a desisyon mo, iho. Wan mama. Ay ko na ni Joan. Jack pulos ni namnama adumtang dito apasama kanyak. Amo yumat
Anong bayag panahon na liniklikak ta gayat? Amok day ta, iho. Kanamo mata sa anak nga umanamong itikas jaya pangadang mo idi. Ngam si kamat tinagdesisyon. Mabuti nga ngamin, mama. Mabuti nga gayat. Gaputa ang mga no saan tumot lang agbanag ang nagsakit Udin ha. Kakaasin to lang ti babaeng ayatak, mama. Dakal ti kaasi ti Diyos, iho. Saan na day taabanag ti agbalin alapad ti pagragsakam. Nang runa ita, tadimtang ni Joan iti biyag mo. Wan, mama. Katsapay la kumatatarabayan ng ti Diyos iti day tapangadang ko. Jacket nagbabawi ti Udin ha. Gaputa jak inkalay sa ti babae nga ay ayatak unay-unay. Tarabayan na kayo ti Diyos, iho. Basta diyo sardayan ti dumawat iti kaasi na. Amok, adi na kayo baybayan. Kumusta nga iti panangasikaso yo kadag iti masapsapul iti panagkalay sayo ken ni Dan, anak kao? Danda ni malpas min ti amin, tatang. Mapan kami pa'y kano agpasukat iti mangdait iti trahek ken ti usaran tomat ni Dan. Kalpasan na, asikasun minton ti maipapan iti reception. Nasayat nga rod no kasta tapno di kay makamtud iti aldaw a panagsagana yaw. Wan nga rod, tatang. Ay, itay pa'y nga rod urayak ti awag na tapno makapagpalasak kumamot ten. Nay, aldawan. Rumbeng kuma nga addan awag na ken ka. Masapul a masapa kayo nga agunay tapno ad-ado ti mairing pasyaw. Jakman amo, tatang. Italaang mo tanaladaw nga imawag ni Dan. Sigud-sigud mo tanasapa pailaan kat umawawagan. Ang mga nodalaeng mo ti nakaladawan na nga umawag Ang mga numakumikom iswa kasta. Saan abali ta orayim latan anak kau ti awag na. Nay, mga no isudaytan. Isunsamot ti umawawag ang anak. Wan siguro, tatang. Ni Mama Marisa mo ti umawawag, tatang. Ti ina ni Dan. Ay, sumbata mo anak. Ang mga nun napatag, ti ibaganakan ka. Mama, anya tinapasamak ka ni Dan. Sa dino ti ayan na. Ada iti ICU, Joan. Diyos ko, dimtangan ti pagbutput nga ak. Anya ti kaya ti asawan? Amok, amaklaat ka iti daytoy nga ipudnukan ka, Joan. Nabayag a panawan. Ngayon limod mi ti kasasaad ni Dan. Nadlaw mo siguro, alikliklikan na ti makilangan iti nagtuduma at tao. Kaputa di na kayat, amaya si nagtirik na nakadakwad Ngamdimtang ka iti biyag na iha. Sika tinangtadmanan iti namnamakan kuan tapno lumaban iti biyag. Diyak maawatan, Mama. Iha, ada sakit iti puso ni Dan. Anya? Huwan, iha. Idi pa'y rabi ang aditirik nana. Kalpasan ti panagasikaso yo kadag iti masapsapol para iti kasaryo. Imbaga kaypan ko iti ospital ngam nagkadkad. Agi na nakanulangan,
Amang ano naman nuglaang. Mama! Itay bigat. Basta awag. Apay ati pa'y rimwar iti silid na. Iso anapan ko rin iing. Ngam na danunak matan nga awan puot na. Naatake gayam ni dahan iha. Ay, Diyos ko! Mapan ka ni tayan na iha. Amangan no si kalangan. Ti ur-urayan na. Dan, adaak dito yan. Amo ka magmangagnak. Lumaban ka. Ato pa'y tiara paaptay ti biyag. Saan ka di kayat mo pa'y timang bukal iti bukod mo, pamilya? Kayat mo pa'y timadaan iti anak. Mapasamak amin dagita, Dan. Basta lumaban ka. Ay-ayatan ka, unay. Hindi na kumamutraba ka na kastoy. Diyak ka ba ilantiag may isa? Kasapulan ka, Dan. Di na kumapay panpanawan. Aglulunitan. Nagmulagat. Dan, ay-ayatan ka unay-unay. Laglagi pam kumaka na yun data. Nagkidamat lang. Dan, mangmangag na ka di. Dan, anya di mapaspasamak. Diyos ko, saan? Dan, di nagpanawan. Pag-asim. Dan! Pimusay ni Dan, kabayatan ti kaaddak iti danna naman ng Emmy. Pimusay, sakbay adimteng ti aldaw ti kalay sami. Nagsakit manang, kasjay gayam ti rikna ti mapukawan iti ipatpateg. Aging ga ita, kasladyak pa'y lamamati a pinanawan nakon ni Dan. Ti lalaki nga umuna, ken maudi nga ayat ko. Tilaangan pagyamanak manang, kat naikan kami iti gundaway anang iparik na iti panagayat mi iti tunggal maysa, iti uray a pagbiitlaang akan ito. Amok nga addan ni Dan iti sidong tinamarswa, kat balon na tinalaos a panagayat ko kankwana. No kaano a malipatak da iti apagteng ti biyag ko, panawan laangan ti makaibaga manang Emmy. Sapay kuma, tanakaibati iti inspirasyon ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Joanne. Joanne, pagayam ko.
Talaga nasakit tinapasamak iti ayan ayatyo kanidan. At damat gayam sakit na, kat inlimad na kan kati amin, kat nang namnama amakadan na ka iti mabayagpay akan ito, ngam saan napasamak. Nalabit nga aging galaan nandita tibulod na abiyag. Amok anarigat ti makalipat akas iti nakunam. Ngam dumteng to ti gundaway, makairwa mamunday ta arik na. Aging gaasaan to una yan anasakit arik naem, numalagip mo tinapasamak kada kayo kanidan. Kararag ko asapay kuma ta iti mabiit, kat mailiwliwag mon ti sakit arikrik naem. Di mo sardayan ti agkararag iti namarswa, tapno tarabayan na kaakanayon iti pagdaldalanam apan nubok, asaan ipaaykan ka, no amuna adi mo kabailan. Kumpot ka iti Diyos, ta isuntumot laeng ti mga klulukan ka. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Mapunas, dito'y lagi